Къэзанокъуэ Жэбагъы хьэж ищӏыну ежьат. Ар зэхэзыха цӏыхухэр къэуӏэбжьащ. Жэбагъы абы щылӏэмэ, хэт и лъэпкъыр нэхъыфӏми дэ зэи къэтщӏэнукъым. Псори иужь иту зэрехьэжьащ. Жэбагъы къызэплъэкӏыу къыкӏэлъыкӏуэхэр щилъагъум, къэувыӏащ. Шухэр къэсри щӏэупщӏащ. Уэ, Жэбагъы, уэ гъуэгу утехьащ. Хэт ищӏэрэ абы къыщыхъуну псор? Сыт хуэдэ лъэпкъыр нэхъыфӏми, къыджумыӏэу уемыжьэ. Лъэпкъым лӏы хахуэ хэтмэ, лъэпкъыфӏщ. Лӏы и мыуасэ защӏэу зэхэтмэ, лъэпкъри мыхьэнэншэщ.